Damang dainang selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Adorang so ibadah dope hita martangiang nahohom ma hita tangiang dimulai. Amen. Hamu akkadongan nani haholongan. Sadarion sahat hita tuminggu rogate namar lapatan martangiang atong hita akan napinar hamaul ni debata beta mahita madok di tangiang ta mauleate ma di Jehovah ay pardingkan basa do ibana ay rodi saliling nililing na do asini rohana. Ale debata nami mangasahon guarmu hami mamuji manipat ari jala madok mauliate hami di asini roham saliling lilingna. Atong hamuna ni haholongan beta mahita sumobaw puji-pujiat tu debata ima tangiang tadda ni mauliate ni rohatta tu ibana mared de mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tod di porbadia na tumo palangit dohot tanon. Amen. Mar suara ulup-ulup mahamu pabuahon patubegehon hatai pasar hamu mai rodi ujung ni tanoon dok hamu ma nunga di palua Jehovah na posona si Jacob marolop-olop tu debata maho ali saduk tanoon edehon hamu ma hamuliaon ni guarna marmulia ma bahen hamu pujianna. Haleluya. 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 Martangiang mahita ali Tuhan debata pergugu na sohatudusan holan ala ni asini roham sabingdo ubahen na tarbayan hami marpungu di jolom marsada ni roha martangiang tuho di parbaga-baga hodo di bagasan hatam molo adong dua manang tolu halak pungu marhite-hite guarmu lehonommu do pinangido nasida ali Tuhan pasaut ma baga-bagami tangihon ma pangiduan nami lehon ma natau hanguluan nami lehon ma dihami saliling dihasianganon parbinotoa dihasitongami dohot dihanguluan saliling nililingna mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.
Maret dehita. Patik ni debata si hangolulot ta di minggu rogate sadarion. Dienet sian sada Tesalonika 5 ayat 10 rodi 10. Totong mahamu marlas ni roha. Unang masadi hamu martangiang. Madok mauliate mahamu siala saluhut. Aidi do dipangido debata. Sian hamu marhite-hite Kristus Yesus. Atong rak mahita mangidogogo sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pergugui mahami, mangulahon au partu patikmi. Amin. Maret dehita. Tangiang pangiduan dohot baga-baga ni debata. Alai Tuhan debata pargugu na suhatu dosan para siroha na sumurung. Hodo debata na marbaga-bagahon. Molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite guarmu. Lehonomu do na pinangido na sida. Alai Tuhan debata nama porus dohami nuaing tua dopamu sai pasaut ma baga-bagami odingi mahami akan namar haposat tuho rodo hami nuaing tua dopamu mangasahon asini roham saya unang tulak hami
sai jaloma tangyang nami. Ale Tuhan Debata, perguguna suatu dosa, asi maroham dihami. Ale Tuhan Debata, perguguna suatu dosan, para siroha na sumurung. Tata masaluhut hami, akanaung marhoy-hoy nuaing, laho madzalahi bohal ni paranguluan siapari. Akadongan naso dapotan si panganon ganupari. Say patongon ma akapidong sigak, nabuy suruwammu para dehos si panganod dihami. Tupahi sadok dongan nabuy manarihod dongan na olo marsilehon-lehon, siyan akana adong dinasidabi. Tupahi ng dohot huriam, di sadok portibion, ang giat tungboy huriami, tong-tong marsahala, laho makatidak kon asiniroham. Ale Tuhan Debata, perguguna suatu dosa, asi maroham dihami, jalase sama dosa nami. Ale Tuhan Debata, perguguna suatu dosa, tata manang dohot pamaretta bang sonami. Akka pangubati dohot sudi akka namangula ariyat dohot borongin. Laho makkubasi akka dongan. Nahona sahit alani virus corona. Pargogoy manasidabe. Unang loas tahutan nasida. Ula-ulam do nasida ditongan ni bang somi. Asa tung saut sakap hatuhaw mu di portibion. Paloas mamardami sonang rohanami, pamaretta dohot raya na, asa dus rohanami laho manggotapon harararat ni virus corona di hasianganon. Alani i huuduk kon hami ro tutorun ni tangamu nagugui sai sesa sudi dosa nami. Dohot dosa ni dongan nami, hosabing doha porusan nami, jala marha porusat tuhodo hami, sailehon ma dihami hanguluan siapari, jala palua mahami sian hagugutan namasan waeng, pasonang jala apuli, hami akka nani hokopni, Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Yesus hapus aku, unang napasomu, awi panguturan, inasong patongan, pokok penolong aku, di paralanan aku. Yesus hapus aku, unang napasomu. Baga-baga ni debata, songonoddo hatani Jehovah, unang ho mabiar, ayahu do siluluhon ho, nunga pola hujuguarmu, ahu napunaho, hasangapo ma di debata na di gijang, Amin. mared dehita.
Hatani debata diturpuk epistel di minggu rogate sadarion. Imana tersurat di Lukas 10 walu ayat sada sahat rodi walu. Dungi di hata homma tunasida upama sada. Pabua ikut tong nasida martangiang. Nasotupa leba odo hatana. Adongma di sahuta panguhum sada. Dang dihabiari debata. Jala idang diperdulihon jolma. Alai adongma dihutai paropuan nama balu. Naro manopot ibana madok pitori au maralohon aloki. Jadi lileng indang rekod rohana. Alainin nama muse di bagasan rohana. Tutudo idang huhabiari debata. Jala idang peduli aku di jolma. Alai hu pitori nama baluon. Ala dineng-neng yau atik beharo ibana maon muse manggariang yau. Dungi di dok Tuhan ima. Tangihon hamuma padok ni pahum nagiduki. Ia debata tungso pitoran nama akan pinilitna akan maju ibana arian dohot borngin. Tung parengi-rengion nama dinasida Hudok ma dihamu. Magira ma pitoranna nasida. Alai tagamo jupang anak ni jolmaima. Hapor siao di tanoon di haroronai. Ima sahatna. Martua ma akana tumangihon hatani debata. Jala nau peopsa. Amen. Maret dehita. Ikon Yesus dorong aku salona tarujuna. Tuhan Yesus bepamona di pamona rohota. Dan Maria laudisi. Tuhan Yesus orangki. Saihu tolongku Yesus. Olo aku namai. Tahatidak koma hapor siautai. Songon nani hatidak kon di dongata sahapor siaun. Disadok portibion. Rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah. Ido ama margugu na sohatulusan. Natu mo palangit dohotan. Au porsea di Jesus Kristus. Anak ni debata Jehovah nasasadai. Imana ni tubuhon ni si Maria. Nagabi-gabi siatot di porbadia. Adorang sohabuhan. Ido tuhata. Natumau na birnit di pangumuman ni Silatus. Namate tarpajal do ibana. Natuat tuban toru litano. Namula mangulu dari patuluhon. Nama naik tu surgo. Lau hundul siamun di debata Jehovah. Amanai pargugu na sohatulosani. Disima ibana pai mamula sohot tatanon. Manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditod di porbadia.
jala adong sadahuria nabadia, huria hatopan nihala Kristen akanabadia, dohot dihasesan di dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolu doso daging nihalak na umate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Tabigi matiting di minggutta sadarion. Shalom, selamat hari Minggu, madihita sude amang inang, dohot sude naposo bulung di huriatta, tabigima tikting namasa di huriatta, di bagasan nasa mingguon, warta namaragam, goarni minggu, ia goarni minggutta sadarion, ima minggu rogate, topik ni minggutta tangiang hamauliateon. B. Pertangyangan sektor dohot minggu godang. Hobbar tu surat parmahanion napapituhon ima taringot virus corona manang pandemi COVID-19 virus nasai toktong dope dangboy salpu siat tonga-tonga ni parnguluota suak songoni di Portibion alani pertangyangan sektor dohot permingguan godang toktong ma tapatupa diganuk bagasta napatuluhon sikop ni tikting nasuboy dope di pasahat di tikyon boy ma taida di tikting na di pasahat muse marhite-hite WA group manang WhatsApp group di ganup sektor tabi songoni ma tikting minggutta sadarion shalom martangiang mahita debata amanami dan di Banua Gijang debatani si Abraham, Ishak, doh si Jakob jala debata nahutat dahami di bagasa Yesus Kristus gok puji-pujian dohot hamalateon mali Tuhan di pasahat rohanami tua dopamu hami napungu di bagas monali Tuhan ima nama muji-muji koarmu di bagasan lasmi roha nak pehami ali Tuhan marpungu di bagas namibi jala hupatu pahami permingguanon secara online Tuhan napos dorohanami nahodo marmahani sudi pakkubasion nami ali Tuhan asa gabi puji-pujian ini di kuarmu ali Tuhan jala lasmi roha nang dihami moliate madihuali Tuhan mulotong dope hupatu pahami permingguan di bagas namibi bihilalahami doali Tuhan sikok bisudiali Tuhan ala hodo napatupa na adong di pergulmiton di pernguluon di sadok na adong di Portibion termasuk mali Tuhan pandemi COVID-19 pos dorohanami ali Tuhan sian perbino tuamu do nama saon alani ali Tuhan tuho do kami mengalu-alu asa ho mali Tuhan na mangaleon pemulihan di Portibion di Bangsonami bahkan di setiap keluarga bahkan di setiap individu ali Tuhan asa dau siak kami ali Tuhan virus corona nama baik kami marpekpeng hahi pason nami ali Tuhan jala mabiar kami mengulak kasih ulaun nami jala ganggu manang akka pernguluan dohot kehidupan sosial perekonomian nami ali Tuhan alani ali Tuhan wasaat kami mapamareta nami Presiden Jokowi ali Tuhan natoktong mangaleon tikina na mangaleon rohana li Tuhan lau patupahon pelayanan pakkobasion
asabui do virus corona isiak kami. Pasu-pasu masudi pamarintah nami na makubasi ali Tuhan aka gugus tugas nadong di bangso nami asa marhite-hite ali Tuhan buai lam denggan pelayanan di rumah sakit jala buai lam moru aka namar sahid alani virusi alani pasu-pasu manang aka pengobatan do aka pelayan kesehatan. Suak sungoni mali Tuhan nang ruasmu HKBP tajuk sarion ali Tuhan pasahat kami matuho asaho matoktong na manugu-nugu kami sa luhubna woi marlas ni roha kami lau makubasi ak kasubaw sa nami sungoni ma pelayanan ni huriam mali Tuhan huria HKBP pasu-pasu ma sudi ak pelayan mulai sian eporus sekjen dohot ganup kadep dohot sudi ak pendeta distrik pendeta resort do aka pendeta pakubasi nasing do piali Tuhan bibel fro do diakones ali Tuhan do aka situa do aka pangula parhalado nasogok tik ali Tuhan tuho mau pasahat kami asa nama kubasi huriami ali Tuhan olam mangasahon goar ya anakmu Tuhan Yesus Kristus ya opami suak songoni mali Tuhan aka ditanami padita resort do pelayan nadong di huriamon ali Tuhan tuho mau pasahat kami asaho na mga leon ahipason gugu dohot aka pelayanan nasikop bopiali Tuhan duhuriamon lau pati bohon kuar munabadiai di ganup ngulu nami pasu-pasu manang hatami ali Tuhan nanek sibigion nami satok kinay nanek pasahaton ni padita resort nami ali Tuhan atau ngali Tuhan homa namarhuaso di ganup ngulu nami ali Tuhan tuho mahami mengalu-alu ali Tuhan asabui hami toktong makubasi panguluan nami dalam makubasi pelayanan nami di porla anggur mi ali Tuhan moliante madiho olam mangasahon goar ya anakmu Tuhan Yesus Kristus yokop kami martangiak kami itu adupamu amin. Maredde hita dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran mo nabi di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hurian itu hatta na hinaholongan ni tuhata Jesus Kristus. Barita na uli siyan hata ni tuhata di mingguta sa darion ima minggu rogate. Ima na dianet siyan sada kronika bidu 17 mamuka siyan ayat 10 sahak rodi ayat 27 songonon ma hata ni tuhata hujahama dihita. Tangiang hamoleateon ni si David. Dungi masuk ma Raja David tu bagasan udung-udungi. Laus huddul ma ibana diadopan ni Jahoba nin nama. Tung ise ma ahu pola ali Jahoba di batakku.
Jalatung ise mapola anggo pinoparhu ubahetung dibuat ko ahu sahat rotuson. Akup ni i mau tikudo pei di roham ale debata pola huhut marbaga-baga ho taringo tu pinopar ni naposom taringo tu namasa sugut jalanunga ditatap ho ahu songon panatap ni jolma ali jahuba debata na dikijangi tung ahadope akup ni i sidohonon ni sidapi tuho alhamuliaun nabi nasabasa hommu tu naposom alai tahe ditadahodo naposomon ali jahuba alaniau naposomon jalahobartu lomo ni roham nunga di baheko saluhut halongangan nabulun laho pabotohon sude akka habal gaonon ali jahuba dangadong nanggo sada tudo soko jala dangadong debata dukkon niho hobartu saluhut naung binegeni pinggol nami jalatung di dia ma adong jupang sada bangso di tanoon songo bangsom Israel polatung debata sadiri borhat laho menubus sada bangso ainonna dohot laho mabahin goarmu marbarita marhite sian halongangan bulun dohot nasokal lahu pabelihon akka bangso parbegu maradopon bangsom na tinubusmu sian Misir jalanunga di padiri ho di ho bangsom Israel bahin bangsom rodi sanleling-lelingna jala ho ali jahuba gabe de bata nasida atong ali jahuba say pahot mahata naung pinar baga-bagami tu naposom taringot tu pinoparna sahat rodi saliling-liling na jalabahem ma khobartu na pinar baga-bagami ulo say sitong may jala lam tu tibul na guarmo rodi saliling-liling na asa dohonon ni halak songonon jahuba jebaut do debata ni Israel ibana tongod debata humokop Israel jala khotdo ia pinopar ni naposom si David di jolomi ay ho ali debataku nung nga di papatar ho tu pinggol ni naposomon pabua ikon pauliommu di ibana sada bagas alani ido ubainahum rohani naposomon martangiang diado pamon ope ali jahuba hosadiri do debata jalanunga di parbaga-baga hotu naposomon hata nadingganon atong nunga sapala lomo roham mamasu-masu pinopar ni naposomon asa hot dia rupamu rodi saliling-liling na ay manangise na pinasu pasum ali jahuba ima dapotan pasu-pasu rodi saliling-liling na hurian itu hatta na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus molo taida do namasa di partikyanon naing 3 bulan ma tahilala masa ni virus coronaon di bagasan panggulmito ningguluta jalan na say jot binigi tubuh akka sukun ima adigad do salpu virus coronaon siap pertibio
adiga do salvu virus corona siak kitaon suku-suku na paduahon bohado perdalanata tujulu langsongonon nama hita terus mergugu do hita lau mengadupi situasi nama saon omma nasai jojot suku-sukun di bagasan di partikian nuaingon alania kadongan takas taida anggo marhiti gogutta anggo marhiti pikiratta parbinotoatta anggo marhiti hamoraum sinadongan dang tolapita lahomanal puhon virus coronaon manang molosongonok kita terus yakin doa dang mergugu hita mengadupion tabai majolo adong pembagian ni bantuan sembako tahap pertama, tahap kedua, tahap ketiga wah tolak do hita molosongonok terus nah pasti dang mergugu hita mengadupi sude akan hama saon alani ima anggo sia dirita sadiri dang margugu hita dang ngadong tolapta manal puhon manang mengadupi situasi nama saon alai ikon marharoroa do gogo sian luar ni dirita sian duru ni dirita lau mengadupi situasi doho nama saon alana nunga godang taida suhar-suhar alani virus coronaon molo Jepang masih jalan kiado marhiti tangan alai tabereng manuaing hola binereng dongan dangolo bicalang ngaitorin na buti nang tape dak hula-hula naro gani ngubuti sesongon na imana ma hula-hula mengagabi asing-asing be olo do sipata binereng gabi los pak na nama ibabuti masih calangan jala di himbauan stay at home naikon hola dijabu olo man no topu berengon dang tinad deben no ngakadongano bayi si roho ningon ay ngolem teba mok naka holan na mga murum holo bedang tadaw be boy do alani mar masker terus tapi nggak teba kumisna dang binoto ay so mar kumisian doh ragam akan asing nabuy mabayan suhar-suhar akan nama saon nuay alani hagogoon di luar ni dirita ima hagogoon siya debata hagogoon siya debata ido nata lutboy pakyota lau mengadopi nama saon lau manalpuhon nama saon molotung nama saon dang salpu alai hita songon akan aporsia hita margogo hita mengadopi situasi do kondisyon jala molo ikut tumpe marujung ngoluta di situasi nama saon alai marujung di bagasat Tuhaninon ay halak martua do kanamate di bagasat Tuhani ay anggo akan aporsiai monang do ibana nangpe marujung ngolu ibana jalaido jamita na dia minggu ino mangedehon haluaon na siya Tuhan ino menyanyikan keselamatan yang daripada Tuhan sehingga keselamatan itu sudah pasti haluaon ini nungadong alani
asa say margogo hita madelani hari-hari ni ngulut taon totu dang tolap anggo sian gugutta sa diri alai gogo na siya Tuhani ido na ikotakas mian di bagasa dirita asa margogo hita mangadopi situasi doho kondisyon ima naikon takas tahanguluhon alani asa jupak kita gogo na siya Tuhani ikon dalanna ima martangiyan ay marhite-hite tangiyang do hita boy pa jupang boy makatay boy macalugogo siyan tuhatay no isarana molomasa parporangon adong musuh nunga habis sudia kasinjata alai molo adong dope komunikasi adong dope hubungan tu markas maka kita akan memperoleh keselamatan haluaon holat di telepon kirim jo pasukan itu roh itu bodo talo musinon alani manang songo dia pe situasi do kondisi namasa di tonga-tonga ni parngulu taon anggo hubungatta anggo komunikasitta sotung marujung maradopon Tuhanino boido hita macohot para lealiotta doho akadongatta alai anggo para lealiotta doho Tuhani sotung marujung molo marujung para lealiotta doho Tuhani dang adong begugu di hita lau mangadubi situasi namasa di bagasang mulut hidup benar hidup di sada Tesalonika 5 ayat 17 manotong martangiang berdoalah senantiasa Martin Luther pe madok dido ibana tangiangi ikon gabi parhosaan iko gabi parhosaan ni haporsiaw dui dihita songon halak na mangulu iko marhosa asa manggulmit ay molo so marhosa be dang na mangulu be guarni songonido halak na persea ikon tangiang do parhosaanna asa mangulu nang haporsione alani ima dang boy macohot tangiang sian ngulu ni akan persea di Tuhanino jala ido dalata laho macalo gogo sian tuhataino amo kadongan na hinahulungan ni Tuhata di bagasa trupukon taida Raja David dukod di pabakit ibana gabi sada raja jala dinalaw mamasuhi harajaw nay ibana istana nay di bereng ibana macay megah istana nay macay uli law maturoha doho pikiran ni ibana megah nei istanao itor lau tu pikiran na HP bagas ni debata dangadong dope nagabi HP yahan ni poti perbedaan ni ay diudung-udung dope dangadong dope bagas nagabi inganan poti perbedaan ni na dihaporsiai bangsa Israel bahwa marhite poti perbedaan ini na disido debata mian poti perbedaan sebagai lambang kehadiran Tuhan ima nasai marhusori di bagasa rohani Raja David dan mungkin au songonon uli dengan bagasu istanaku alaya bagas ni debata dang adong dang turek disakapi bana ba neng pajongjong bagas joroino alay nung nga diboto debata sakap ni banay sakap nuli sakap na dinggan alay ditonahon debatama
tu panungrirang Nathan pabuahon tu Raja David naso di loas debatai bana patupahoni alai ikon anak nado laho pajong jokon bagas coroi jala laos dipahok ma baga-bagana babua sian pino parnama pahoton ni debata harajaun na sah rodi martudu-tudu Tuhan Yesus ima anak ni si Daud. Hamo kadongan na hinaholongan ni Tuhata. Dia ma neng takas putih hatta sian tangiang ni Raja Daviton. Adong tolu neko takas putih hatta jala ikon hangulu honota di bagasan nguluta naparjolo ima. Martangiang ima paadop-adop dohot buhi ni debata. Namartangiang ima adop buhi tu debata. Molo taida dia saplonom didok disi dungi masuk maraja David tu bagasan udung-udungi laos huddul maibana diadopan ni Jehoba laos huddul maibana diadopan ni Jehoba jadi nasida aduk buh itu saya songon napa dopak do butin makatai nasida takas songon namara leale do nasida solhot alani i ganuk hita martangiang ganuk hita beribadah sai songon na aduk buhi do hita doho debata dakuboto nang dihangul hok kamu do ya kadongan molo martangia kita molo beribadah hita sai songon na aduk buhi do hita tutuhanino alani i di hatiha martangia kita manang beribadah hita dang bui rabuse dang bui sebarangan molo tungpen wang tapatupa ibadah minggu di Jebu bekon dang bui rabuse dah dang bui sebarangan adong ma binereng Jebu narohana marsal pedek hawo marsal pedek mar minggu martanggal baju holan daging nai berengon budi hola sarwal nai pakai obu na pedang binoto pasadok mulai minggu sedarion di paingot tita manang na di Jebu pe asal martangia kita beribadah hita ikon na adu buhi do hita doh debata alani kota patikos ikon dinggamma bainota tahaporsyai do pabua debata miyad doi di sudai nganan di sudai partikian jadi unang neang rohatta dijabut tape tabai pertanyaan dijabut tape tabai per mingguon di sido ibadah wama pamerengan itu haniate ibadah minggu hita dijabu alai marsal pedek tahe amat tahun innama di rohani Tuhani rabuse tabai sembarangan alani ikon tikos dengan songon namar minggu tu gereja berarti moloroi tamar minggu tu gereja wase ku bagak bainota bajuta asa bagak do bere kalak asala songoni jala dijabu dangarong mamereng inarohana kan berarti hita neng tampil neng denggan pahyata asa di bere kalak dodang neng aduk buhi doho debata imane konsipatoriota asa molo martangia kita mulai beribadah hita aduk buhi do hita do Tuhani tapaturi mai tujuluan arion iman na rekod nama cai rekod na berjulu napa dua hon molo tahida sikap ni Raja Daviton di bagasan tangyangna
Ima uduk serep ni rohana. Dang di pangasahon jabatanna babuanong raja ibana. Dang marlakui di Tuhani. Alay takas tung macai serep do rohana di napajupang ibana doho Tuhanino. Asa marhite-hite tangiang ni Raja Dapiton ay dido ibana diaya saplonomi tungi se maau pola ali jahuba de batakku jala tungi se ma pola angko pinoparhu ubain tung dibuak ko au saha rotuson dakkea di pangasahon ay memang molo martangiang molo ta pangasahod do gugutta jabatatta hamoraotta dang ditangihot Tuhani tangyang tayo alaya sa takas tangyang tay ikon siyan serep ni rohatta do mulutay de bukwet de nomor 20 ayat 2 judulna ari namar hasonangan songo dia pahayaku madapotto debata uduk serep ni rohaku ido ebit natama dangadong na songoni tauma au dituhakin uduk serep ni rohaku jadi kon dang boy tapangasahon akan adong dihita boy dohono mahu patudus majolo marasing dohala martangi yang diangkot di mobil siya martangi yang di pesawat atar dia merupani ubulus tangi yang di son buasa molo martangi yang halak diangkot boy do dak pola martangi yang narohana do buasa amenang nabahuan non buson boy do wakaton inder tong di pangasahod do guguna manang natar sengkulan non itor mangakatawin na guguna di pangasahon ni bana alay molo di pesawat tu dia tibukon na basa do molo nga sa binereng jol matu pesawat itor di pauduk do si majujung na martangi yang pasahato dirina alanya dang tar pangasahon ni bana mang naha guguna pe hamalon na penangaro sadok bulus rohana martangiang pasahato diri tutuhanin jadi neneng dohonon naing ma songoni hita dina martangiang manang di dia pe ikon takas sian uduk doho serep ni rohata napatuluhon sian tangiang ni Raja Dapiton ima takas tujuan ni tangyangi takas tujuan ni tangyangi no molo taida ayat 20 didok disi ale jahoba dangadong nanggo sada tudo soko jala dangadong debata dukon ni ho hopartu saluhut naung binegeni pinggol name jadi takas tujuan ni alam memang dihaporsiai Raja David do jala di boto ibana do ise do debata nasa sitong jala margogo lau patupahon saluhuk na akan napi nangido ni rohana alani ikon takasma tujuan ni tangyangta unang lau hita mangidu si pangidon HP dang takas taboto tahaporsiai nabuy ibana mangalusi do mangalehon aka nahobar tu pangidu atain ayarong do halak binereng lau mangalului narikok di nguluna balau do ibana tuda itu
Duda itu tuh. Majalo si palaris. Ijo ba si palaris ya salaris jo 3 kuina. Roma itu kan dingken buah manuk nabirong ena marsuk ni buah manuk nambotar ena regemo habe dang ibu tu ibana dia itu singkatan ni dang tutu begitu adong dom selau tu sumangok ni dopu jadi lau manggido hanguluan dia itong ibana do margogo sina sumangok ni dopu mangaleon aka narikot di ngulun lau do na deba tu parnipion marihiti porkas ngon na julu rupan itu gil lau mangaluli ngulu tu si wolo matong kaluar tuluang ka pastu ni pine toho maju seheli alai pe 2 heli hon ale dang marnipi mana tong isuru mamuru mana konna toy modu besudi dung mana konno isukun nipim dang adong toy murpo unang dungo ho anggoso marnipi gebesi gama parngoluoni alani i songon raja David di son takasdo di boto ibana jala dia haporsia ibana songon dia jala isi do di bata nama buan bangsa Israel haru harus Mesir do gudangnya katadda halongangan na di patupa di bata bui saha tutano kanaan ino alani hitape tung takasma tangyang ta tu di bata nata porsiai ibana Tuhan jala si pelua di hita amo kadongan na hinaholongan itu hatta guar ni minggu ta sedarion minggu rogate lapatan na martangiang jala topik ni mingguta ima tangiang hamolateo tentu macam bagas do pengatusion ni topik ni mingguta sedarion ima tangiang hamolateo dia mana ni do ni topikon nuaing naing do takas tahamolatehon sude tu de bata akka dengga basa nata jalo di bagasang nguluton alani i hata mauliate marharoroa dui sian uli ate-ate alani i ahama naung tapasaha tutuhani ikon uli ate-ate ta jala moladong tapasaha tudong atta jolma taetong mei nama baitu de bata jala ikon uli ate-ate ta unang disadetik kita tuntut senibana balos ni natabahen nading kanino alai ikon ulido ate-ateta patopahon akan nauli nadingkan songon nama bain tu debata asa hamolateoni ima didok marhiti tangiang hata tangiang marharoroan duisian hata tangi mendengar asa halak si pertangiang ima naradi masih tangi-tangian dohok debata jadi mula mertangiak kita dia holak kita nengi patangi-tangi Tuhan ini alai mula mertangiak kita ikut radidu hita manangi hot Tuhani dia ma lomo ni rohani Tuhani si ulah honota jala songoni nang tangyang ta pangidot ta asa ditangihon doho dioloi Tuhani alani i ikon radidu hita tumangihon hata ni debata jala makka ngolu hossa asa jupak kita hatuau hidup banna molo holat tatangihon hata ni debata mertua do akka natumangihon hata ni debata jala na upeopsa jadi halak natumangihon dohot akka na upeop mangulahon hatai jupang ni ima hatuaon na sian Tuhanin jala
dakya lupa rahita padohan ni si Martin Luther orait labora martangiang huhut mangula ima tadda mauliate ni rohata tu jahuba alani tapatudu homma parangeta hobar tu hata ni debata natabiki natajalo asa marhite siani gabe tubuma marperbuema akaparangi na dinggan na tau hamuliati otta tu debata jala lasni roha dihita. Amin. Martang yang mahita. Alitu hadebata amanami mauliati situtuma di sobbahon rohanami tuho. Ala dinggan ni basam sai di tugu ho ngulunami marhahi pason jalaboy hami marsaor pajupang aduk buhi maradu poko diobason takas di botoho Tuhan paru kilo nami paru kilo bulun na hudupi hami diobason ima pangotak ni COVID-19 di Portibion, di Bangso Namion, di Luak Namion. Alanyo Tuhan, dang adong gogo nami, lahumanal puhon, ima COVID-19. Rohanami marhite parsauran nami dohotok marhite tangi yang elehelik na upasatami tuho pasahatommu pangidoan doho elehelik nami saitumibu salpuhonommu virus coronaon sia Portibion sia Bangso Namion sia Luak Namion jala molotungi ko masa dope sai ramoti mahami Tuhan jala pargugui hami lau mangadupi asa monang hami di ujungna upasatami matuho sudi ruas ni huriam di ganup akainganan nabi asa takas para dihodiri marsaur rabdohoto di bagasan habadiau unang rabuse alai asa takas di bagasan hatomanon di bagasan habadiau alanyo Tuhan urupi pergugui hami laho martangiang namanotong tuho ay hodo debatanami pergugu naso hatudusan atau ngasi maruham saha tangihom mahami di bagas Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji matu hatta maridde mahita sian buku de nomor 240 sia ayat sada doh pitu laus tapasaha ma piliata. Sauna musui tole
tatangyak kuma piliata martang yang mahita. Ali di bata amanamina di banua gijang. Hodo haro roan ni saluhut si lehon lehon nadinggan. Dohot nasa uli basa nama uli utus. Upasahat hami masian nani lehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutjus di jolom. Pasu may jalaramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon pati bulhon harajaumu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang nisi lehol-lehom itu hami. Asalam Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangulwa siapa. Sesama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami to giot tu pangutunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Sai di dopakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaorkon madamena tutodim. Shalom di hamu amang do tamuinang sudirus ni huriata na patupahon par minggu di bagas tabe sian hami parhalado ni huriata pasato selamat hari minggu jala pos rohanami tuhatta mama sumasu totong hita di bagasan hahipason dohot las ni roha horas.